Pamiarsa, agengnyane angka kesembuhan pasien COVID-19 ring Bali ngantos 65%, ngawinang rumah sakit rujukan penanganan COVID-19 kakirangan pasien. Kapanggih taler rumah sakit sane sayaga ngwantu pamargin karantina naker migran Indonesia, PMI. Parindikan inucap kabaosang olih Kadis Kesehatan Provinsi Bali Ketut Suarjaya. Manut Suarjaya, Pemprov Bali janten sampun madue prestasi sane becik sajeroning pangupaya kesembuhan pasien ngantos 65%. Nanging paiketannyane kantun setata rajeg ngicenin urati, sangkaning akehnyane pangrauh pekerja migran ring Bali sane kakantenang sida nglimbakang COVID-19. Punika mawinan paiketannyane ngaptiang mangda samian angga sida anutin pawarah saking pamrintah, sakadi setata eling ngwajikin tangan nganggen sabun, penyemprotan disinfektan, ngawigunayang masker ritatkala lunga ka jaba, tur ngamargiang social distancing. Karena angka kesembuhan kita sudah melampaui 65%, ya. Memang masih ada kasus-kasus positif tiap hari, tetapi angka kesembuhan juga, ya, terus, apa namanya, bertambah tiap hari. Nah, ini menyebabkan akhirnya flow pasien itu benar-benar lancar, ya. Ada yang keluar, ada yang masuk sedikit gitu. Sehingga terkesan, dan kita juga menambah tempat tidur terus ini. Kita kan selalu menerapkan rencana kontingensi kalau terjadi sesuatu yang lebih fatal, yang lebih berat, ya, sehingga kita tambah Rumah Sakit Sanglah menjadi 71 tempat tidur, RSPTN menjadi 97 tempat tidur, rumah sakit-rumah sakit lain juga ditambahin semua gitu. Tapi dengan angka kesembuhan yang baik di Bali, ini akan menurunkan jumlah pasien. Sehingga rumah sakitnya minta yang dikarantina di Bapelkes kirim aja ke kami gitu. Nah, gitu. Jadi kekurangan pasien ya, karena jumlah tempat tidurnya sudah disiapkan banyak. Tapi meskipun kondisinya sudah seperti itu, tidak boleh lengah, Pak, ya? Oh, nggak boleh. Tetap hari ini, kita seperti ini, ya, dalam rangka bahwa Dinkes Bali tidak lengah. Jangan lengah. Ini belum selesai nih. Ini belum selesai. Perjuangan belum selesai. Jangan menganggap kita menang, enggak. Kita tetap fokus kerja, tapi tetap Suarjaya ngawewehin, yening krama Bali sampun sida ngamargiang becik tur disiplin pawarah saking pamrintah, ipun sida mastikayang COVID-19 sida gelis matilar saha sida mawali sakadi jati mula. Agus Sudiat.